Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tafufuzani zakale. Makolo anu asanabadwe. Tafufuzani. Mose akuwauza Aisraeli kuti abwerere m'mbuyo. Iye ndakumana ndi zowawa, koma ayang'ane m'mbuyo aone zimene zidachitika kale. Ndikulandireni pano pati yankhuleni Ambuye. Lero ndi la chisanu pa 8 August chaka cha 2025. Pa 8 August mu mpingo wathu timalemekeza Dominic Oyera amene mwazina amalimbikitsa zinthu zitatu: prayer, study and mission. Kunena kuti tikapemphera tizikhalanso ndi moyo ozamitsa kaganizidwe kathu, akuya nkaganizidwe kathu kenaka tikatumikire anthu. Kukamba zona atumiki ambiri a Mulungu timangotekeseka pa prayer. Prayer ndiyofunika, mundimvetse bwino. Ndikamba in the context of Dominic Oyera, pemphero ndiye chofunikiracho. Komatu ndi mmene dziko likuyendera, prayer is not alone to save well. Pamene tikuzamitsa kukhala anthu oyera mtima, let us also study. Anthu achauta koma amene chauta adatisungiza kuti tizathandiza, tizalumikiza. Taonani timayima kutsogolo kwa anthu. Ndife ayani kuti tatumikire anthu. Nde anthu aja tizauza zinthu zotyakuka, tikapemphera tiwerenge, kenaka tipite ku mission imene Mulungu amatitumayo. Koma ambiri timangofuna prayer without study and mission. Dominic Oyera amene tikumulemekeza lero akutipempha kuti tikhale anthu angodya zitatu ngati ndife atumiki: prayer, study as well as mission. Kenaka amanena kuti tizikhala ndi ma communities amene ali ndi zolinga, building intentional communities. Nchifukwa yake yeuja adayambitsa gulu la anthu amene mpaka pano I think kuchingazuko ma Dominicans aliko amene akapanga prayer, study and mission amakhalanso gulu la anthu olalika. The Dominicans are good preachers. Why? Dominic cholinga chake adafuna kuti anthu akalalike mthenga wabwino, ndiye chinali cholinga cha utumiki wake. Ambiri timakhala ndi magulu mwina opanda cholinga. Timpemphe Dominic amene anabadwa mu zaka za 1100 kuti alithandize dziko lapansi pano ndi uneneri wake kuti liyanjane ndi Mulungu monga mmene iye ankafunira. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomy mutu wa 4 ndime ya 32 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amaria Maviko kuchokera ku St. Louis Montfort CI Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 77. Tizikumbukira ntchito za chauta. Ambiri timayiwala zabwino zimene chauta amatichitira, ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo Oyera. Mateyo 16 ndime ya 24 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ochokera m'buku la Deuteronomy. Mose adati, tafufuzani zakale, inu musanabadwe, kuyambira pa tsiku lija limene Mulungu adalenga munthu pa dziko lapansi. Tafufuzani pa dziko lonse lapansi. Kodi chachikulu chonga chimenechi chidachitikapo ndi kale lonse? Kodi alipo wina amene adamvapo zotere? Kodi alipo anthu ena amene adakhalabe ndi moyo atamva mawu a Mulungu ali m'moto, monga mmene mudamvera inu? Kodi alipo Mulungu wina aliyense amene adapita kukadzitengera anthu kuwachotsa pakati pa fuko lina, nawasandutsa anthu akeake, monga muja chauta Mulungu wanu adakuchitirani inu ku Igupto kuja? Iye adachita zimenezo ndi mphamvu zake zazikulu, inu mukupenya. Adadzetsa miliri pamodzi ndi nkhondo, adachita zozizwitsa ndi zodabwitsa.
Chauta adakuonetsani zimenezi, kuti inu mudziwe kuti Chauta yekha ndiye Mulungu, ndipo kuti palibenso wina. Chauta adalola kuti mumve mawu ake kuchokera kumwamba, kuti pakutero akuphunzitseni. Pa dziko lapansi pano Chauta adakuonetsani moto waukulu, ndipo mudamva akulankhula nanu kuchokera m'motomo. Popeza kuti Chauta adakonda makolo anu, adasankha inu zidzukulu zawo nakutulutsani ku Igupto pakuonetsa ulemu ndi mphamvu zake zazikulu. Pamene munkayenda, iye adapirikitsira kutali mitundu ikuluikulu kupambana inu, kuti akulowetseni ndi kukupatsani dziko lawolo, kumene muli lero lino. Choncho dziwani ndipo musamayiwala kuti Chauta ndiye Mulungu wakumwamba ndi wa dziko lapansi. Palibe wina ayi. Muzimvera malangizo ndi malamulo ake onse ndakupatsani lerowa. Mukatero zinthu zidzakuyenderani bwino inuyo ndi zidzukulu zanu, ndipo mudzakhalitsa m'dziko limene Chauta Mulungu wanu adzakupatsani kuti likhale lanu mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti munthu wofuna kutsata ine adzikane mwini wakeyo, ndipo aseze mtanda wake ndi kumanditsata. Chifukwa wofuna kupulumutsa moyo wake adzawutaya, koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine adzawupeza. Nanga ndiye kuti munthu apindulanji atapata zonse zapansi pano, iye nkutayitsa moyo wake? Munthu angalipire chiyani choti awombole moyo wake? Ndipo Mwana wa Munthu adzabwera ndi angelo ake ndi ulemerero wa Atate ake. Pamenepo adzabwezera aliyense molingana ndi zochitika zake. Ndithu ndikunenetsa kuti alipo ena pompano amene sadzamfa asadaone Mwana wa Munthu akubwera ndi ulemerero wa ufumu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndakamba kale za Dominic Oyera lero pamene tikumulemekeza, ndipo tafunire zabwino zonse anthu amene adasankha dzina lakuti Dominic kandi ma institutions osiyanasiyana, komanso tapempherera anzathu achipani cha mumpingo cha ma Dominicans kuti Dominic azatsogolera, Dominic azanenera, ndipo Dominic azapanga inspire. Mawatho oyamba Mose akwauza Aisraeli kuti tafufuzani zakale inuyo musanabadwe, kuyambira pa tsiku lija limene Mulungu adalenga zinthu zonse zapansi. Tafufuzani. Kodi chilipo chachikulu choposa Mulungu? In other words, Mose afuna kuti moyo ukathina. Izi akwauza Aisraeli amene ali ku kapolo, amene akuwinyawinya, akuona ngati Mulungu wayiwala, komanso Aisraeli amene adzatuluke mu kapolo, kuti nthawi zina chifukwa chotayirira timayamba kukhala moyo mosiyana ndi chifuniro cha Mulungu. Nde mawu ndi amphamvu. Mawu amene adayankhula Mose akupita kwa inu ndini: tafufuzani zakale. Go back to the drawing boards. Usembe ukathina. Let me go back to the drawing boards. Nkunena kuti kodi padzana chimene chidandipangitsa kuti ndipite ku nsembe ndimve kuyitana kwa Mulungu chidasintha? Mulungu sasintha. Amatero a Hebrew 13:8. Khristu dzulo, Khristu lero, Khristu mpaka muyaya. Tafufuzani muone kuti Mulungu samasintha. Muli pa banja limalemera nthawi ina, banja limatopetsa, nsembe umatopetsa. Umaganiza kuti nkadadziwa nkadaphika terere. Nde Mose akunena kuti ikafika nthawi ngati imeneyo tabwererani, tafufuzani muone zamakedzana. Chimene akufuna kutsindika nchani? Tisamayiwale kuti Mulungu amene adalenga zakumwamba ndi zapansi pano ndi amene akuyendetsa zinthu mpaka na lero. Koma sakungonena kuti tafufuzani, koma peto kwa zonse akunena kuti muzimvera. Mukatero zinthu zidzakuyenderani pa mibado ndi mibado. Chimene akufuna Mose ndi chani? Chimene akutsindika Mose ndi chani? Kunena kuti zabwino zimene apange anthu amene afufuzawo
ndipo akamvera mulunguyo alandira madalitso amene adzakhalepo forever and ever. Komatu ambiri ukamba zoona lero timafuna kuti zabwino zimene mulungu adatipatsa kapena zimene mulungu akutipatsa zingopindulira our generation. Ndi makamba kwina mokhudzidwa mopempha komanso molira misonzi kuti taonani tibwerere m'mbuyo zakale zomwezo. Ena makolo awo adasira zabwino, adasira chikhulupiriro, adasira chuma chimene ndi malo, adasira chuma chimene ndi makhalidwe abwino. Anthu akamaloza kuti uja ndi mwana wa uja, achana aliopatsa aja, adatipatsa malo awo, adatigulira malo pano, malo ali pachalichi pano, machalichi ambiri, adachita kupereka anthu ena kufuna kwabwino. Koma tiona kuti generation yathu malo moti itenge mawu a Mose kuti takumbukirani kuti mibado yanu idzakhale pabwino forever and ever because of the legacy of your parents. Tiona kuti ife tikupanga create our own legacy. Chikhulupiriro chimene tidalandira kwa makolo athu tangochisunga ifeyo, sitikufuna kuwapatsa ana athu. Ndi mmaona machalichi athu, ndikambeza mpingo wanga wa Katolika, mukaona kuti amene adachilandira chikhulupiriro chija achibisa mchikwama. Chichewa chakwathu timati mchola, achibisa mchola. Nde iwo abwera mchalichi chifukwa cha chikhulupiriro chimene adawapatsa makolo awo, achibisa chikhulupiriro chija ana awasiya ku nyumba akusewera computer games, akukhulupirira kuti ana aja adzakhala Akatolika. Ayi, tithokoze maepiskopi athu kuti sabata yapita munatiyitanitsira ana onse kuno ku Malawi kuti akumane pamodzi ngati Akatolika. Mwapatsati maphunziro tiwiri titatu, cholinga nchonena kuti zimene zichasita akakumbukira mtsogolo madzadziwe kuti mpingo umatiganizira ifeso tizipita nacho chikhulupiriro chipatsogolo. Koma mukaona kuti maepiskopi apanga mbali yawo, malo moti chidiocese ipange karova, malo moti chiparish ipange karova, malo moti chimphakati ipange karova, timazisira pompo. Lero Mosa kuti takumbukani tabwererani mbuyo. Tisamayiwale kumene tikuchokera kuti tipite bwino kutsogolo. Even ngati dziko tiziona kuti tachokera kuti, tachoka m'manja mwa azungu, tadutsana ndi zowawa zotani, kuti tilandire democracy. Democracy tikuipanga shape bwanji? Koma mwina tidasiya kuganiza, aliyense pano amangoganiza zake, ndipeze ndalama ndimange nyumba, ndipeze ndalama ndigule chigalimoto chodula, ndipeze ndalama. Basi sitikuganiza zakutsogolo chifukwa chonena kuti tikuiwala kumene tikuchokera. Nchifukwa tsono Ambuye Yesu akunena kuti muthenga wa lero, ofuna kunditsata ine aseze mtanda wake. Mtanda wotu sudzachokera kutali, aliyense pamene waimapo pali mtanda. Koma monga ophunzira ake aja adanena kuti auzeni azipita, timayamba kukana mitanda imene Ambuye akutipatsa. Remember, kumtsata Ambuye ndi kumanyamula mtanda wako. Nkhani imakambidwa mobwereza kuti mlaliki wina adawauza anthu kuti aliyense anyamule mtanda wake. It's not my story, nanenso nangoyilandira. Nangasirero tikutenga zakale tikuzibweretsa pano. Ndakuti amayi ena adapita kanyamula amuna awo kuti mtanda wanga ndo, which is true. Aliyense pamene alipo ali ndi mtanda wake. Mtanda atokhala nsembe anzanga, atokhala sister anzanu, mtanda atokhala nanu, atokhala makolo anu, mtanda chitokhala chuma chimene Mulungu adakupatsani. La Mulungu lapita tinamva nkhani ya wachuma amene Ambuye Yesu anamutchera kuti opusa iwe, kuti mmalo moti chuma chija achitenge ngati madalitso oti afikire kwa anthu ena. Iye uja atamabwekera kuti ndidzatani nazo, analephera kuchitenga chuma chija ndikumanga matebulo oti anthu ambiri adyerepo, mapeto ake anamangapo mipanda yoti anthu ambiri asafikire. Mitanda imene tidalandira tikayinyamula bwino, Ambuye amafuna itsegule matebulo oti anthu ambiri azidyerapo. Koma ambiri mitanda yathu mmalo moti tauza Ambuye kuti tithandizeni, the goodness Jesus amaneneratu, sadzatipatsa mtanda odutsa mphamvu zathu. Mtanda wanu ndi chani tsiku la lero? Pamene tukamba za mtanda ndimabwereza, situkamba mitanda yochita kuishosha dala, situkamba mitanda imene mulibe mwana wa Mulungu. Mitanda yambiri imene ambiri tikunyamula ndi mitanda yochita kudzipatsa. Wasuta chamba uko, mutu ukulemera, mitanda yake simeneyo. Wadya mowa kumangophatikiza, masiku ana akuti auvere fungo. Umachito waimbira ena, auvere fungo. Nde wadya umangophatikiza, mangina chani, ukulephera kuyenda, komata ndanyamula mtanda, mitanda yake simene. We are talking of zinthu zimene mwa izo zokhandiza bwino, ndipo pakuzichita ukumva ululu wina wake for the sake of common good. Terekeze munthu ndinesi, nthawi yoweruka yakwana. Koma kuona kuti kwabwera mapatient 4-5,
ndi mtanda kupanga sacrifice nthawi yanu imene mukadathoka panga zanu zinjoyi zina nkunena kuti I'll do this even without allowances. Koma tione generation yathu ikafika nthawi yoti tinyamule mtanda timati tipezapo cha phindu tipezepo allowance aliko ndiye nchifukwa chake kandi mabungwe kandi chani akati kulika training tipangire papali chipompano tungopereka chitsanzo ali satopanga contextualize ndi mwake mukaona kuti anthu abwera 4 or 5 oka koma kanena kuti kuli chi training tikapangire kusalima ndi timadziwa kuti kuli transport kukakhala allowance ndi timakadzadzana kumene kuja. We should learn to sacrifice tinyamule mitanda yosiyana siyana. Akazi anuwo zimene mmati ndi zofoka zawo zija ndi mtanda umene Mulungu adakupatsani. Amuna anuwo zimene Mulungu inu mmanena kuti izi ndi zofoka za amuna anga umene uja ndi mtanda umene Ambuye afuna mupange polish ndi umene ukakupezetseni chipulumutso. Zofoka za anthu ena ndi zimene zitipetsetse ife madalitso tikazitenga ngati mtanda tsiku la lero. Ofuna kunditsata ine aseze mtanda wake. Aliyense lero apange identify his cross and move on. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.